Nyob zoo na, hnub no kuv yuav los piav ib zaj dab neeg ntawm kuv ib tug kwv tij rau peb mloog na. Zaj dab neeg no muab npe hu tias Vim npias koj thiaj tso kuv cia, vim dej caw koj thiaj li muab kuv lawb. Thaum kawg txoj sia tu, txoj pa rho los yeej vim txoj kev tsis tso dej tso cawv cia. Yog li no, tus kwv tij no xaiv txoj kev no tau, thaum kawg nws lub neej thiaj li los xaus rau txoj kev tau tso lub ntiaj teb no tseg, poj niam me nyuam los muab yus nrauj, nyob ua neej txom nyem ntsuav. Yog li no thov peb sawv daws soj qab mloog zaj dab neeg no. Muaj ib tug tij laug lub npe hu tias Tub. No nws nyob lub zos Fresno na. Lub teb chaws Amelikas no puag thaum xyoo 21 22 ntawd lawm nws tseem hnub nyoog tseem yau yau, nws muaj li ob peb xyoos xwb tuaj teb chaws Amelikas no. Nws loj hlob los mus tiav hluas nraug tiav tub hluas nws kuj zoo nraug ntxiag ib tug neeg hais lus luag ntxhi, kuj nyiam kwv nyiam tij nyiam phooj nyiam ywg, ib tug neeg siab loj ntev. Tej kwv tej tij ua dab tsi los nws yeej mus pab, yeej mus pab mus nrog lawv ua hauj lwm qab vaj tsib taug txij toj txij peg, tsis hais sab kab mob kev ncaj, tsis hais sab kab tsawb kev kos, tsis hais ua yaig ua noj haus. Yog li no hnub tsis ntev hmo tsis ntau, tom qab tau li kaum tawm lub xyoos, tij laug Tub no nws kuj tau loj hlob tiav txiv neej yawg, nws thiaj li mus yuav tau poj tau sev, tus los muaj poj muaj sev. Thaum tseem hluas kuj tsis muaj dab tsi, nws kuj noj sib hlub sib ce. Koj noj koj xav pub kuv noj, kuv noj kuv xav pub koj noj, koj ua ntej los kuv xav lawv qab, kuv lawv qab los koj xav tos. Tiam sis hnub tsis ntev hmo tsis ntau, Tub loj tiav txuj tiav ci, Tub loj tiav txiv loj tiav ces. Yog li no Tub tawm rooj plaws mus pab kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, nws kuj pib kawm dej Hmoob kab li kev cai. Nws cia li tau tus cwj pwm siab loj loj siab dav dav siab zoo zoo, txog qhov twg los nyiam txhawb nyiam pab tej kwv tij neej tsa sawv daws tag nrho. Nws kuj ho nyiam kev haus dej haus cawv, tsis hais npias, tsis hais dej cawv na, txhua yam nws yeej nyiam tag nrho. Nws pib haus lauj, nws tseem haus thiab haus thiab haus ces ib xyoos dhau ib xyoos, ib hnub dhau ib hnub, ib hlis dhau ib hlis, ib xyoos dhau ib xyoos ces nws cia li kawm ua ib tug neeg nyiam dej nyiam cawv nyiam phooj nyiam ywg. Tsis hais lawv ua noj ua haus ua loj ua yau ua me ua ntau los nws mus txog nws yeej nrog lawv phov dej phov cawv ces nws thiaj tsis nco qab txog tom vaj tom tsev, tej poj niam me nyuam yuav nyob txom nyem ntsib ntsuav tsis muaj tus pab hauj lwm, qab hau tsis tau, tsis mus laj tsis mus kam los nws yeej tsis kub siab txog li lawm. Nws tsuas niaj hnub hais txog nws txoj kev mus kwv mus tij mus noj mus haus mus ua dej haus cawv, no lawv tsis muaj lawv los lawv tseem yuav barbecue, tseem yuav ci nqaij noj, tseem yuav mus tom npas tom club puas si tas li xwb, vim txoj kev haus dej haus cawv na. Yog li no Tub tso tsis tau txoj kev haus dej haus cawv cia, nws vam niaj hnub nrog nws tej phooj ywg los lom vaj vab mus haus dej haus cawv rau ub rau no ze qab ze hauv zos. Ib lub vij tsis tau haus lawm peb zaug mas siab tsis kaj siab tsis kheev li, zoo li yuav haus txhua txhua hnub xwb thiaj li nyob tau. Yog li no Tub tau tso hauj lwm cia, tau tso qab tso num, tsis pab poj niam tub se li. Ntau xyoo zuj zus mus, Tub ua ib tug neeg cia li vwm dej, luag hais tias txoj dej vwm cawv, haus dej haus cawv los yuav tsim teeb meem rau tej phooj tej ywg, haus dej haus cawv los tsim teeb meem rau tej kwv tej tij, los txog vaj txog tsev los nrog poj niam me nyuam sib ceg sib cav sib ntaus. Poj niam me nyuam kuj tsis txaus siab kuj tau hu rau Tub ceev xwm, Tub coj Tub mus yuav cheem kawg npau puav. Yog li ntawd ua tau li kaum tawm lub xyoo tom qab Tub muaj hnub nyoog li yuav txog li 40 tawm xyoo. Hnub no Tub cia li kawm ua ib tug neeg ua dog ua dig niaj hnub mus khob lub qhov rooj no lub qhov rooj. Lawv nyob cov apartment Fresno no mas lawv yeej paub ib leeg paub ib leeg, tej txiv neej txiv nruag, tej thawj neeg ua mej koob los thawj neeg toj roob tsaws kos. Tub niaj hnub mus khob ib lub qhov rooj ib lub qhov rooj mus thov lawv cawv haus xwb. Ib tug muaj ib khob, ob tug muaj ob khob, peb tug muaj peb khob ces Tub cia li kawm ua ib tug neeg lwj neeg liam li ntawd li lawm. Li no hnub no Tub poj niam me nyuam tau kev txom nyem no tsis tau Tub nyob. thiaj li tau txiav txim siab nws muab tub nrauj khiav mus neej mus tsav. Ces yog li no ces tub tuaj mus hais los tub poj niam tsis kam yuav tub lawm, ces thiaj li no ob niam txiv thiaj tau txiav txim siab sib tso, tsis sib yuav. Li no tub cia li khaws ua ib tug neeg ua dog ua dig, tsis muaj vaj tsis muaj tsev rau luag nyob. Txog tej kwv tej tij los luag ntshai yus mus txog ces yuav mus haus dej haus cawv, yuav mus thov luag txais luag nyiaj siv, yuav mus ua dog ua dig, ces tej kwv tej tij los yeej tsis muaj leej twg kam tos xaiv tub, tsis pub tub nrog nyob, ces tub cia li ua ib tug neeg, khaws ua ib tug neeg tsis muaj vaj tsis muaj tsev, tsis muaj kam hauj lwm ua. Ces tub cia li sau phab nab taug kev ib hnub nrog hnub hmo nrog hmo, ncaj twg tsis twg muaj dab tsi noj dab tsi, muaj dab tsi haus dab tsi, tas khaub ncaws khov kho hlab khuv khuav niaj hnub ncig lub niag zos Fresno rau ub rau no lauj. Ces tub xav hais tias, ab, sim neej no yus lub neej zoo li no xwb ces tsis yuav muaj lub chaw yuav xaus lub neej yuav muab xaus rau qhov twg. Ces tub kuj xav tias yuav ua neeg zoo no los tab sis thaum ntawd mas lig lawm ces nws rov qab tsis tau lawm. Luag tej laus hais tias dej ntws tsis muaj rov qab. Li no ces tub thiaj li ua neeg txom txom nyem rau ub rau no, tsis muaj noj tsis muaj haus tsis muaj hnav, ua zaj twg tsis muaj leej twg hlub tsis muaj leej twg pab ces tub los tsis yim tsawg thiab twg kev lawm thiab. Thaum kawg tub cia li muab ib txoj hlua coj mus khuam ntawm ib tsob ntoo thuv. Tub cia li muab tub tus kheej dai tuag rau ntawm tsob ntoo thuv. Ces tas npluaj lawv mam hu tas npluaj tuaj pom ces lawv mam muab tub txo ces tub twb tuag lawm. Ces mam tub los tsis muaj kwv tsis muaj tij tsis muaj leej twg ces lawv cia li coj tub mus tom hoo maum ces cia li muab tub lub cev coj mus hlawv pov tseg lawm xwb mas. Ua neeg ib tug neeg zoo li no mas tsis tsim nyog nawb mog cov phooj ywg. Kom peb nco ntsoov tias peb yog los ua neeg ib zaug nyob lub ntiaj teb no xwb, peb yuav tsum coj txoj kev zoo ua kom koob mus yog xov los yog kom siv tau xwb, txhob muab ua tshaj dhau lawm. Kuv yeej paub tias peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob peb sawv daws yeej nyiam phooj nyiam ywg nyiam kwv nyiam tij, seb loj loj txawm kuv tus kheej no kuv yeej nyiam ib yam thiab na. Tab sis peb ho txhob muab ua dhau cai li tub ua no, peb ua kom siv tau lub teb lub chaw siv tau xwb, peb thiaj li tsis xaus lub neej yuav xaus li tub lub no na. Ces li no kuv zaj dab neeg no los xaus li no xwb, yuav muab tham los yuav muaj ib txoj kev tu siab yuav ntev thiab. Tab sis kuv tham li no rau peb sawv daws mloog xwb los txhob xav li cas, zaj dab neeg no ib zaj dab neeg me me qhia txog rau peb cov phooj ywg sawv daws kwv tij neej tsa, nyiam hu dej ceev los peb ceev faj thiab ua yam twg los ua kom siv tau xwb, lub teb chaw yuav tau xwb, txhob muab ua tshaj, ua tshaj thaum twg ces lub neej yuav plam. Thaum twg yuav tsis muaj vaj muaj tsev nyob, tsis muaj tsheb rau caij, tsis muaj laj muaj kam rau los ua li tub, ces kawg mus dai tuaj xwb na. Ces kuv zaj dab neeg los xaus li no xwb, mam sib ntsib li no.